Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта Республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗпе сире эпӗ Татьяна Раевская паллаштаратӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗчӗк ҫуртра 11-ӗн пурӑнаҫҫӗ. Вӑрнар районӗнче патшалӑх программипе хӑпартма пуҫланӑ ҫурта 5 ҫула яхӑн ҫӗклеҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑка сиен кӳнӗ Атӑла нефть продукчӗсем юхса кӗреҫҫӗ. Ачасен тӗнчине ура ярса пусрӗҫ, ҫамрӑк специалистсене воспитательсен йышне илчӗҫ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ заводра пулчӗ. Ҫар тытӑмӗпе тачӑ ӗҫлекен предприяти ӗҫченӗсемпе тӗлпулу ирттерчӗ. Ҫак хатӗрсемсӗр пуҫне кунти конвейерсенчен мечӗксем, калушсем тухаҫҫӗ. Сӑмах май каласан, резинӑран тунӑ мечӗке Шупашкарта ҫеҫ тӑваҫҫӗ. Раҫҫейре кун пек завод урӑх ҫук. Унсӑр пуҫне предприятире тӗрлӗ йышши пиротехника, пластмасс япала хатӗрлеҫҫӗ. Завод сахал мар хура-шурне курнӑ пулин те ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. 1941 ҫулхи чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче йӗркеленнӗскер, шӑпах кунтан вӑрҫӑ хирне ҫар хатӗрӗсем ӑсатнӑ та. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чи пахи производство калӑпӑшӗ ӳсни терӗ. Предприятире ӗҫлекенсем ӑна кӑҫал татах та пысӑклатасшӑн. Заводри оборудовани автоматика мелӗпе ӗҫлет. Урӑхла каласан кунта ҫын алли тӗкӗнмест. Апла пулин те заводра ӗҫлекенсен шутне чакармӗҫ. Ӗҫне кура хисепӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприяти ертӳҫисенчен пӗрне, Александр Левшица, Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медалӗпе чысларӗ. Малашне те пысӑк ҫитӗнӳ тума ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Александр Петров. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Единая Россия партин хастарӗсемпе те тӗлпулу ирттерчӗ. Парти кандидачӗсемшӗн пӗрлехи сасӑлав кунӗнче ытларах сасӑ панӑ. 18 муниципаллӑ район тата 3 хула. Парти пур мандата та илнӗ. Тӗлпулӑва хутшӑнакансем кӑтарту тӑрӑшса ӗҫленине ҫирӗплетет терӗҫ. Алексей Мурыгин Патшалӑх Канашӗн депутачӗн пуканне йышӑннӑ. Уншӑн 60 процента яхӑн сасӑ панӑ. Тӗлпулӑва пухӑннисем хулара пурӑнакансен шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Сӑмахран, Сад микрорайонта ҫӗнӗ шкул тумалла. 1600 вырӑнлӑ пӗлӳ ҫурчӗн проекчӗ хатӗр ӗнтӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев проект федераци реестрне кӗтӗр тесен документсене Раҫҫейри вӗрентӳ тата строительство министерстви пӑхса тухмалла терӗ. Шкула 2019-мӗш ҫулта ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттерсене куҫарас программӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ хӑйӗн ӗҫне вӗҫлет. Халӑха раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен хӑтлӑ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Малашне ҫынсене ҫӗнӗ ҫуртсене вӗсен социаллӑ статусне шута илсе куҫарӗҫ. Депутатсен ӗҫлемелли пайтах-ха. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑх шанӑҫне тӳрре кӑлармаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов. Ачасен шӑмшакне сиплес ыйтусене паян ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Икӗ куна пыракан ӗҫ-пуҫа Шупашкара Раҫҫейӗн 25 регионӗнчен чи паллӑ тухтӑрсем килсе ҫитрӗҫ. Шурупсемпе винтӑсем, пӑркӑчсемпе ытти хатӗрсем ҫук строительствӑра мар, ортопеди тытӑмӗнче усӑ курмалли ҫӗнӗ йышши япаласем ҫаксем. Паян Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ медицина ӑсчахӗсем Шупашкарти травматологипе ортопеди тата эндопротезировани центрӗн ӗҫне пысӑк шайра хакларӗҫ, ыттисемшӗн тӗслӗх пулнине палӑртрӗҫ. Асӑнса хӑвармалла, ҫулсерен пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвне травматологипе ортопеди центрӗнче 2500 ача тивӗҫет. Кашни ҫул 2000 ачана операци тӑваҫҫӗ. Конференци вӑхӑтӗнче хамӑр тата ют ҫӗршывран килнӗ специалистсем ачасен ортопеди тата травматологи енӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтӑвӗсене, ҫавӑн пекех кӑткӑс технологиллӗ медицина хатӗрӗсем пирки калаҫма тӗллев лартнӑ. Пӗр пӳлӗмре 11-ӗн. Вӑрнар районӗнчи нумай ачаллӑ ҫемье кивӗ пӳртре кун кунлать. 5 ҫул каялла хӑпартма пуҫланӑ икӗ хутлӑ ҫурта строительсем халӗ те туса пӗтереймеҫҫӗ. Мӗншӗн ӗҫсем чарӑнса ларнӑ, хӑҫан пысӑк ҫемье хӑтлӑ кӗтеслӗ пулӗ? Кун пирки малалла. Ҫак пысӑках мар пӳлӗмлӗ ҫуртра апатланма та, уроксем тума та, ҫывӑрма та тивет. Алексеевсен, Уткинсен ҫемйинче тӑхӑр ывӑл ҫитӗнет. Нумаях пулмасть ҫивитти кивелсе ишӗлсе анма тытӑннӑран вӗсен кивҫен укҫа илсе юсав ӗҫӗсем ирттермелле пулса тухнӑ. Юнашарах икӗ хутлӑ пысӑк ҫурт вырнаҫнӑ. Унта Алексеевсен, Уткинсен туслӑ ҫемйи 2013-мӗш ҫултах куҫмалла пулнӑ. Анчах та ӗҫ вӑраха тӑсӑлнӑ. Ҫырусем таҫта та ҫырнӑ, хуравӗ вара кашнинче тӗрлӗрен килнӗ. Вӗсене кӗтнипа ҫакӑн пек ситуацине лекрӗм эп. Если маларах, если мӗн тунӑ пулсан, эпир маларах пӑскалаттӑмӑрччӗ потихоньку мӗн туса, веҫех строить тӑваттӑмӑрччӗ. Пӳрт пӑсса тӑкрӑмӑр, крышисене веҫ, ҫумӑр кунӗпе ҫӗрӗпе ҫур почти. Ачисем среди ночи пӗрре ҫитет, а кунта кроватьсене куҫарса сив пӳрте кӗрсе выртрӗҫ. Ҫапла вара ачасен сивӗ бетон урайӗнчех ҫывӑрма тивнӗ. Кунта туса пӗтермен ӗҫсем чылай. Шыв пӑрӑхӗсем кӗртмелле, алӑксем лартмалла, пӳлӗмсене хӑтлӑх кӗртмелле. Юлашки ҫыру тӑрӑх юпа уйӑхӗнче ҫурта туса пӗтермелле тенӗ. Анчах та строительсем курӑнмарӗҫ кунта. Тем тесен те икӗ эрнере ӗҫсене вӗҫлеме май килмӗ. Сӑлтавне пӗлес тӗллевпе эпир район администраци ӗҫченӗпе курса калаҫрӑмӑр. Радиаторсем лартасшӑн ҫак пӳртре. Иккӗмӗш этажа хӑпармалла лестница хатӗр, тепӗр эрнинче килсе лартаҫҫӗ. Веҫ лайӑх пулсассӑн ҫӗнӗ ҫулччен ҫемье ҫакӑ пӳртре пурӑнмалла пулмалла пулать. Паллах, лару-тӑрӑва эпир сӑнаса тӑратпӑр. Сӑмах май, Вӑрнар районӗнче ку пӗртен-пӗр тӗслӗх мар. Ҫапла Чӑрӑшкас Мӑрат ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемье валли те 2015-мӗш ҫулта пурӑнма юрӑхсӑр ҫурт туяннӑ. Вӑрнар район администрацийӗн пуҫлӑхӗн заместителӗ пулнӑ тата райадминистрацийӗн строительствӑпа ЖКХ пайӗн пуҫлӑхӗн заместитель тӗлӗшпе те приговор ҫирӗплетнӗ. Иккӗшне те должноҫри полномочисене виҫерен тухса усӑ курнӑшӑн айӑпланӑ. Вӗсене вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсенче 3 ҫул ӗҫлеме чарнӑ. Суд приговорӗ саккунлӑ вӑя кӗнӗ. Коммерци организацийӗн директорне 3 ҫуллӑх ирӗкрен хӑтарнӑ. Шупашкарта Атӑл хӗрри ҫур ҫула яхӑн нефть юлашкийӗсемпе вараланать, тавралӑха сиен кӳрет. Специалистсем халӗ айӑплисене шыраҫҫӗ, ҫавна май тӗпчев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫуллӑ шыв Якимов кӳллинчен Атӑла юхса тухать. Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем пӗрремӗш хут шӗвеке ака уйӑхӗнчех асӑрханӑ. Яваплӑ тытӑмсене пӗлтернӗ. Лару-тӑру ҫапах пӗр вырӑнтан тапранман. Нефть ҫаплах ҫут ҫанталӑка сиен кӳрет, ырӑ мар шӑршӑ кӑларать. Нефть юлашкисене тӑваттӑмӗш класс хӑрушлӑхне кӗртнӗ, аммоний, нитритсем тата фенол тупса палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра 60 ытла хурама йывӑҫҫи вилнӗ. Наркӑмӑшлӑ шӗвек ҫӗр айӗнчи шыва лексе ӗҫмелли ҫӑлкуҫсене те сиен кӳрет. Чӑваш Енри Следстви комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх вараланӑ шывпа тӑпрана суд экспертизисене ярса панӑ. Ҫавӑн пекех ҫывӑхри предприятисенчен юхса тухакан хутӑшсене тӗрӗслеҫҫӗ. Айӑплисене тупса палӑртсан 5 ҫул таран ирӗкрен хӑтарма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина. Шупашкарти шкул картишӗсем хитререх те хӑтлӑрах пулса пыраҫҫӗ. Ҫак ӗҫре тӗп хула администрацийӗ пуҫарнӑ «Ман ӗмӗтри шкул картишӗ» ятлӑ проектӑн тӳпи пысӑк. Хальлӗхе Шупашкарти 10-мӗш, 24-мӗш тата 27-мӗш номерлӗ вӗрентӳ ҫурчӗсен картишӗсене тирпейленӗ. Малашне ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантаракан «Росток» центр та пурнӑҫланӑ ӗҫӗсемпе мухтанма пултарать. Росток пултарулӑх центрӗ «Ман ӗмӗтри шкул картишӗ» проекта пурнӑҫлама хула администрацийӗн грантне ҫӗнсе илнӗ. Шкул ҫурчӗпе юнашар спорт хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ, вылямалли тӳремсем, велосипед вырӑнӗсем, пултарулӑха аталантармалли лапамсем тунӑ. Унпа пӗрлех центр картишӗнче халӗ ҫил арманӗ, урапаллӑ лав, пусӑ евӗр чечек йӑранӗ те туса лартнӑ. Пултарулӑх центрӗн картишне ачасен шухӑш-кӑмӑлне шута илсе илемлетнӗ. Халӗ кунта ҫитес ҫул ҫимӗҫ паракан тӗмсем тата нумай ҫул чечекре ларакан ӳсен-тӑран лартнӑ. Уҫӑ сывлӑшра шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларма саксем вырнаҫтарнӑ. Чӑнах та, канмалли вырӑн та пур, лармалли саксем лартрӑмӑр, вылямаллисем те пур, пӗчӗккисем валли те турӑмӑр пӳлӗм. Хӑшӗ-пӗрисем питӗ творческийлисем калаҫ, атьӑр-ха терӗҫ, тарантас лартатпӑр, пура лартатпӑр терӗҫ, пурапа ҫумне чечексем ӳстеретпӗр терӗҫ, хӗвелҫаврӑнӑшсем. Питӗ интереслӗ пулса кайрӗ, чӑнах та. Ҫакнашкал проектсем ачасене шкул пурнӑҫӗнче тарӑн йӗр хӑварма, тавралӑха илемлетме тата шӑмӑрлансем аслисемпе пӗрле хатӗрленӗ шухӑш-кӑмӑла чӑна кӑларма пулӑшаҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ енчен ӗҫе пурнӑҫлама 1 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫуррине хула администрацийӗ панӑ, ыттине ача ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ирӗкӗпе пуҫтарнӑ. Ҫитес ҫулта «Ман ӗмӗтри шкул картишӗ» проект Шупашкарти 54-мӗш вӑтам шкулта пурнӑҫланать. Унти картиш те хитререх те хӑтлӑрах пулӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Трофимова, Андрей Жоклев. Кӑҫал утӑ уйӑхӗнче Шупашкарта уҫӑлнӑ Йӑр ача сачӗ ятлӑ ача пахчине ҫамрӑк воспитательсем ӗҫлеме килнӗ. Вӗсене саламласа ӗҫтешӗсем уяв хатӗрлерӗҫ, хӑйсен ретне йышӑнчӗҫ. Акӑ вӗсем тин ҫеҫ аслӑ вӗренӳ ҫурчӗсенчен вӗренсе тухнӑ ҫамрӑк воспитательсем. Вӑхӑта сая ямасӑрах алла илнӗ профессипе ӗҫлеме кайма шут тытнӑ вӗсем. Паян ҫамрӑксене аслӑ ӗҫтешӗсем хӑйсен йышне илчӗҫ. Малтан ҫамрӑксем хӑйсемпе паллаштарса мӗншӗн воспитатель пулма шут тытнине ӑнлантарчӗҫ. Воспитателӗн чӑтӑмлӑ пулмалла, кашни ачан туйӑмне ӑнланма пӗлмелле, ачасене тӗрӗс ҫул ҫине ертсе пымалла. Ашшӗ-амӑшӗпе те пӗр чӗлхе тупма пӗлмелле. Мӗншӗн тесессӗн ман хам та виҫ ача килчӗ. Эпӗ вӗсене питӗ хытӑ юрататӑп. Тен, ҫавӑнпа та пуль ачасене юратнӑ пирки эп ҫакӑнта килтӗм. Ача ан макӑртӑр тесен мӗн тумаллине воспитательсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Юмах сӑнарӗсене вара аслӑ ӗҫтешӗсем пулӑшнипе аса илеҫҫӗ. Ӗҫлеме килни ҫеҫ-ха, малашне пӗтӗм юмаха пӑхмасӑр та калама вӗренӗҫ, шӳтлеҫҫӗ аслӑрах ӗҫтешӗсем. Воспитатель пулма эп шкулта вӗреннӗ чухнех шутласа хунӑ, что эпӗ педагогика енӗпе кайӑп. Мӗн ачаранах эп уже игрушкӑсене диван ҫине лартса юмахсем каласа панӑ, вӗрентнӗ вӗсене. Ку ача садне мана юлташ хӗрачи чӗннӗ. Вӑл каланӑ хыҫҫӑн эпӗ килсе пӑхас тесе шутларӑм. Пӗрремӗш кунхинех мана кунта питӗ кӑмӑла карӗ. И паян эп ҫак садикра уже ӗҫлетӗп. 203-мӗш ача сачӗн ӗҫченӗсем ҫамрӑксене ӑнӑҫу, ачасемпе хӑвӑртрах пӗр чӗлхе тупма чӑтӑмлӑх сунчӗҫ. Воспитатель пулма пӗртте ҫӑмӑл мар. Иккӗмӗш анне вырӑнӗнче пулса ачан тавракурӑмне ӳстересси, тӗрӗс воспитани парса пурнӑҫ сукмакӗнчи йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пулӑшасси чи сумлӑ ӗҫсенчен пӗри. Паяна Шупашкарти 203-мӗш ача садӗнче 10 ҫамрӑк воспитатель вӑй хурать. Часах вӗсен йышӗ татах ӳсмелле. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом. Республика кӑларӑма Лидина Кустова, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Ыран ҫак вӑхӑтрах сире ертсе пыракан эрнери тӗп хыпарсемпе Александр Магарин паллаштарать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.